Henke hai lam sugu jora ketal ni broto blog YouTube channel lo norok bhai tong ang khakle norok khano tong honoi henke jungtini khana laino tako khorokjani hamjangmani kubi kotha mano henke o takhuni bumung ke Bimol Tripura tei bukhuk jongni mung ke Tirani Tripura borok khorokni afro pori laibo tonglaikho bo tini bini logi songbai yakar klangjama bagoi bukhao kosto nangjagoi bo okorona sherma haika nge faidi saima layano bini logi song bahke bono yakar klang thangka henke jung saimono tabungni jorao social media ni jog noi amo haikeno borok bo Facebook Messenger tui takhok te bukhuk jog borok sinilai kok salaika bukhabai bukhamanoi borok hamja laimani bising tui somaire laika ang nungbai ro tongnai thiasak logi song noi amai keno somai relai khabak sakai tonglai kha borok kok relai haipano borok khorongni malayakhu amo haikeno kuduma sal tonglai mani yaglo salcha takhok ke metric jora poroi akoni bopora yakre rekha tamni ke bini nogo rang pisani jingjal klai afro bukhuk juk ke poroi no pora ko jugo kawi thangka afro chala ko rekha ang boi haike pori namu chungphano pori manliya tamni ke rang pisani jingjal nai haipano nung ano yakar ta thani hine bo buri no kok rekha afro buri bo aw ne bini kongno gosina ama haikeno borok khorongni malaya fano video call te mukhang nalai borokni khakchanglai tonglai mani jorawono jefru buri college kamani yagolo nok kisal thangphaila sopori na kosto ne bono para toni rekha bini parents rok afrono chalabo rang puisani bial nango hnai phatar hasteo samung khaina thangka Bangalore tei afro chalabo kok kisar kha jefru ang phatar haste ni phainai afro ang nogo phaikang ke nungbai kaham keno malai sine hnai buri bo bini kono narogoi afro le kuni no malai sine hnai khawa chongnakha ama haikeno borok kaham kurungke bisi katham relationship chole tonglaikha haikeno borok tonglai salsa chalani samung paikhan ke bono kol khaika o kol khaimani yagolo bono waiting mangkha afro takhok saka sabo bai koksa noi afro buri sau ani baba baisi ang kok sai tongo hnai afro takhok bo gosinakha doakon salna bo nango nokni borok bai jodisi nok kchalo bara tongoi tongkha hangka ke aboni ulobo salseya salnoya kwbangma barno o takhok bono waiting mangkha amo haikeno buri hingka ke chalak tatal kok sahoi bini bukhano bandiri tiniriu o takhok bo chongoi nakha te salbusugle bini bukhano methebi toni sinai burini o sikok tomongle jeske phano marom sinai salsa takhok burini bini doli number nawai kok salaika afro saimangkha bini buri kok hogoi huyei tongmarongno bo tongtutui phano te alkasla chasumai tongmani kok saimangkha burini bara nogo phaiei o kok rokno khnaoi takhokni belekhe buka khamoi o burini kol khai sungkha jodisi nini te alkasla tongkha hangka ke nung tangge ang relationship tong ang bai tangge gdalai tong haifano o buri gosia amo haikeno borok kok banglai tongmani jora rogono takhok bini status tei dp rogo alkachalani photorok rijak nogoi bono sungka afro buri sao nono joli rinani bagosi amo haike dp ro rina klayo hnai afro takhok saka nung ang bai si relationship tongo hingka ke tangge ang bai kok banglai fano alkachalani dp rina klai hnai haifano takhok kubi kok saiman ma bagoi bini number rono block khedika whatsapp rono block khedibika takhok nung belekheno kaham khlaika tamani ke amhai chaya borok bai gdalya tonghana chanai henke dol rono bowan sangnai sidi bisi katham relationship tongmani bahake sapsabaino yakar klang thangmangkha naidi buri borok ungoi chela masabai tongya koroi mangni makthangbai tongkhanga ke junghai chela borok jodi amhai khaika hangke chini chela borok nangke tebo dus majra ber khamu te okok sajangmani joto burini bagoi sajangmaya haipano takhu belekheno kosto nangja tongo bini bukhawa bo 3 years ni relationship bahake poi manai aw te takhuk bokok kjarkha ano khaima hai buino takhadi hinoi amsuno takhuni kothoma norok jodisi chajak tonghangke like share khaina tapokdi te channel ko talai tongha subscribe khaidi next video mana bagoi hambai।